Pini la so video lo nali tumhana ki wan pi labang ki Karbi Anglong pen kapik lang pon Voreng Avarsai APUTHAK sin nang wan pi iglo. Kopi Voreng Avarsai ma ka apply nang ji kuson ma last date komantu ma documents kopi pi sikinang ji ma la so APUTHAK labang ke non nali tum la so a video long si tek pon long ikpo. Nali tum labang so YouTube channel na anda subscribe kelang polte nali tum subscribe ikon la pen video nali tum share pon ikon. Tante non Karbi Anglong pen la grade 3 la pen grade 4 Voreng Avarsai APUTHAK le lang polonang la pen chetan polona tang de non latest Voreng Avarsai APUTHAK chetan polonang da advertisement ani tum screen long tek polong ji labang so Voreng Avarsai kapik lang pon labang ke diary development department di fu Karbi Anglong hin basic kapik lang pon iklo labang so Voreng Avarsai kapik lang pon date labang ke 24 June 2025 ani si paklang pon iklo laben non chetan polona kona na pu sa vacancy sidoma ka apply ning ji koson man last date kumantu ma la so details bang non clardak pen lang polona nali tum dak thek polong ji government of Assam office of the assistant director diary extension service mat diary development department di fu Karbi Anglong hin pencil labang so Voreng Avarsai labang ke paklang podiglo laben advertisement a number nali tum dak screen along stamit thek polong ji lapen lada ke tok bon do advertisement lapen labang so advertisement a lo along ke tok pon la son lo Karbi Anglong autonomous council hin pen stame dak Voreng Avarsai kapik lang pondo la Ning Kehang abang pu abang pitum nali tum jong se jogdun ji pulte standard form nang ji labang so form along nali tum kinang sosod a details fill up dun si Karbi Anglong autonomous council la cash receipt sika ke aba receipt labang ke nali tum endam nang po sika ke labang ke ST SC a category satum phan lo lapen inkoi mate 20 rupees labang ke general category atum hansi dak kipi pon lo lapen la son lo definite article 5 it aron ateng pen constitution indian aron ateng pen lapen Voreng Avarsai labang ke grade 3 lapen grade 4 aparman si dak piklang pon lo under labang ke diary development department Karbi Anglong district lapen koson si non labang so Voreng Avarsai pan ki jog dun ji ka apply dun ji labang ke nali tum dak thek pon long ikpo lapen potho dak kapachini pon alam thedo the date of interview test ITI skill test and viva interview will be announced later on through local newspaper mate written test lapen ITI skill test lapen viva lahai bang ke interview lahai bang ke nali tum local lason newspaper long stame long pon ikji kali polo tangte nali tum labang so YouTube along stame long pon ikpo lapen non apu sa vacancy sapu thakle chetan polo nang dak number 1 nali tum theklong ji lower LDA division assistance mate LDA afanda isian apus kipi pondo lapen labang ke grade 3 la nali tum chiklo izona long 14,000 pen 70,000 anali tum long pon ikji lapen kachar liang deng kenang ji labang ke graduate unang ji lapen computer diploma stame donang ji pusi ladak bangai ke top pon lo lapen number 2 la nali tum thek thulong ji electrician afan stame da isian apus kipi pondo lapen grade 3 la lata lapen nali tum salary labang ke 14,000 pen 70,000 plus nali tum dak GP long pon exi lapen qualification ka an ma kinang ji pulo tangte nali tum SSLC le pass on the chok lapen ITI long ka charli dun a diploma ba certificate labang ke donang ji lapen putha dak number 3 along nali tum thek pon thulong ji number 3 along labang ke Peon first time dak isi apus do labang ke grade 4 lo nalitum salary labang ke 12,000 penceng lo 52,000 analitum long pon ikji cheklo ezona long lapen GP stame dak ke pipondo 3,900 an qualification ko an sikenang jima pulote labang ke class 8 sinangji class 8 pass lo te nalitum la grade 4 mate Peon afan labang ke nalitum apply don iglong lo lapen jogdun long iglo la suppose labang ke ki ong okay kali dak kaduka wepen bang ke thoma farman si dak ki piponchor la Ning Kehang abang pu ba abang fietum jong se jogdon example de nalitum prabjin pen jogdon ingon lapen ki jogdon ji afanali tum standard form doneng ji hola standard form bang fill up nang po lapen kinang so documents photo lai pa bondon si Karbi Anglong autonomous council la council a receive labang siga ke banali tum oda council long dam pensi endam nang po la tape bondon nang po la penali tum jogdon nang iko lapen terms and condition dak kipi pondo number 1 along must be a citizen of Indian and permanent resident of Karbi Anglong autonomous council mate citizen labang ki Indian citizen abang phuba abang finang po lapen permanent resident labang ke Karbi Anglong autonomous council permanent long ke do
atum nang po mate Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong long kidoklong atum nang ji lapen arta puthak lang da miklo pulote arta labang ke 18.38 years arta atum bang ke jogdon long ikpo lapen age relation labang ke dak government ateng pen ko an ma ki pipon la so ateng pen sida age relation bang ki pipon lo lapen last date command to ma pulotang te nalitum dak thek ponong ji last date labang ke last date of submission labang ke Moasiklo 14 July 2025 up to 5 p.m. ansi last date lo. Lapen number 4 along dake tok pondo nalitum theklong ji incomplete lead application will be rejected mate incomplete pulotang te nalitum la application form nalitum documents choklim le lapen ka fill up the choklim le pute nalitum application bangke reject ponik po lapen la daki pipon a date pen ka prek daki pipon la bangke 14 July si last date pipon jong sinalitum 15 16 17 ari jong si jognam pulte la so application ta alang litum reject ponik po pusta la dak ke tok pen pachini pono lapen number 5 lo nalitum technology submit self attested copies of testimonial with biodata and 2 passport photo mate nalitum la documents lo an bang self attested nalitum amen chitok dun thai nang po lapen recent passport size photo pakni nalitum pinang po lapen submit council chalan res 20 general OBC MOBC and res 10 ST SC lapen APWD a candidate atum bangke res 10 lo nalitum dak sika kep la dampe ni pulos council chalan la bang nang exi 20 rupees for general category OBC category MOBC category and rest 10 for ST hills schedule caste lapen person with disability latum bangke sika kep lo council chalan la bangke lapen number 7 lang ke tok pondo mention number 7 among mention the applicant post on envelope lapen nanitum envelope thak labang ke so apu song si jogdun ma hadak apu samen laban nanitum tokdun na po lapen mention don exi lapen canvassing qualifies the candidate lapen reservation per government or eligibility candidates will be available notice for 10 days last submission date lapen candidate list lapen lahir bang details nanitum notice board long ikpo lapen grade 3 whole ticket available 15 days after last submission date lapen grade 3 la whole ticket la bangke la last date bangke 14 July la sila 14 July pen la 15 days apilote whole ticket banali tum adak theklong ikpo la pen number 12 long ke tok pondo grade 4 viva details la whole ticket la ta pipon ikpo la sorni mase la pen number 14 long ke tok pondo authority may change cancel postpone recruitment lapen no TA will be paid lahita dak tok pono lapen examination aputhak langdam lo pulotangte examination aputhak labangke written exam sa padoponik po lapen 100 marks English lapen general knowledge lapen viva labangke 30 marks ase dak padopono lapen kapachini labangke dak SD assistant director dairy extension service dairy development department difu Karbi Anglong kam member secretary recruitment board lapen adim tala daklo nalitum kapile dam nang ji ba ke thon dam nang ji ta nalitum la comment long arjipre detail nalitum la details mang lang ikon ko sodim si dam nang ma location la bangke dang ton bangke tok pondo ig adlo la solo lapen la bang solo la ke nili WhatsApp group long send igalo nalitum dapen damra da download dam ikon lapen apus la bangke nalitum dak thek ponong ji ke thoman si da apus bangke pipon choddo nalitum dak thek long ji lapen ke chengse apus la bangke LDA afan mate division assistance Asian apus do grade 3 lapen number 2 along bangke electrician nangji pusipu lapen kachar liang deng dak SSLC pass nangji lapen ITI diploma stame do nangji lapen grade 3 ngadiak grade 4 along la bangke Peon Recruitment stame da Asia pus ki pipondo la bangke class 8 le pass anta chok Ning Kehang abang pu abang fitum nali tumjong si jogdun igji pulte prabjin pen jogdun ikon lapen a form kona silong ji ma pulte nali tum computer kula long stame long pon igji hodak le long le pulo tangte nili fana hombre ikon nili long stame nali tum LABANGSO Voreng Avarsai ki jogdun ji from labangke nalitum longpon exi lapen documents ke nangji labangke nalitum chini pon ikpo employment exchange labangke nang ikpo 100% lo lapen nalitum la educational qualification certificate lapen ason takta PRC ka certificate highest tame detail ang to na documents nalitum pidon iklamot lapen ki jogdam nangji adim bang nili amot ada mention pon elo nalitum la address bangke dak sidulo difu along lo dam nang po diary division department office along dam se dak jog dam nang po dase pinia video la bangke nili na ki wan pila bangke la anchor lo la se LABANGSO Voreng Avarsai
kapiklang benali tum ning sama yang sam sema lapen koma ma tum si jog den jima jog jema laps bangso video komen along tokpen nani tum than pechini gon lapen video na nani tum share go Karbi Anglong rasta me pelaik nang lapen pechini nang la sonson update lapen mate la sonson video kilang long versi apa la so YouTube channel la bang nani tum ini nepin pen subscribe gon tange dumi thak me katu kabe Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara do an pon stame nilin pen kardom